Аԥсшьара мшқәа рзы иҟалаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны Гагра араион аԥхасҭа ӷәӷәа аиуит. Ас еиԥш аԥсабара цәырҵра мзызс иамоу аҭагылазаашьақәа маҷым рҳәоит аекологцәа. Иааизакны уахәаԥшуазар, уажәтәи аамҭазы амш цәгьақәа ирыхҟьаны аӡхыҵрақәа адунеи зегьы аҟны ирацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар. Раԥхьаӡа иргыланы уи зыхҟьо аҳауа аԥхарра ауп. Аҳауа анҟәандахо, амшын ақәа, аокеанқәа рҟнынтә ахәылԥсыҩ иаҳа ирацәаны аҳауа иалалоит. Аҳауа ианалалак, иаҳа иааннакыланы уа аарацәа аамҭа иазкӡом. Уи азыҳәан абри еиԥш аҭагылазаашьа аныҟалак, иаҳҳәап, аҟәанда аҳауа, ахьшәашәа аҳауа анеиласлакгьы, убри зегьы иалоу, аҳауа иалоу аӡы иаразнакала иалҵуеит, қәеила илеиуеит азыҳәан, убри иахҟьоуп абри еиԥш иҟоу апроцесс. Аекспертцәа ишазгәарҭо ала, ԥаса шәышықәса рыҩныҵҟа знык иҟалоз аԥсабара цәырҵра уажәы 10 шықәса рыҩныҵҟа иҟало иалагеит. Убри азы ауааԥсыра рхымҩаԥгашьа аҽаԥсахроуп, аҳауатә ҭагылазаашьа аҽақәыршәаны. Адунеи атәылақәа жәпакы рҟны еиҿкааны ирымоуп ари аҩыза астратегиа. Ҳаргьы ус еиԥш иҟоу ашьаҿақәа ҳрылагароуп ҳәа иԥхьаӡоит Роман Дбар. Асовет мчра аамҭазы Аԥсны аметеостанциақәа 25 ыҟан. Агидрологиатә постқәа аӡиасқәа рҿы иргылан, аекологцәа ирыман алшара архивқәа ирыхәаԥшны алкаақәа ҟаҵаны амш цәгьақәа ахьыҟало аҭыԥқәа рышьақәыргылара. Иахьазы аекологиа аинститут иамоу аметеостанциақәа анаҩс ҳтәылаҿы уаҳа акгьы ыҟаӡам. Урҭ рышьақәыргылара хымԥадатәиуп ҳәа иԥхьаӡоит Роман Дбар. Убри анаҩс аспециалистцәа рзымхара азҵаарагьы ҵарны иқәгылоуп. Сынтәа ауниверситет аҿы амагистртә диссертациа аӡә иоуп изыхьча, ҳарҭ изыҟаҳҵаз, абри ахҭысқәа ирызкны, аӡхыҵрақәа рҭҵаара ирызкны, амагистр диссертациа аӡә иоуп изыхьча. Ари еиԥш иҟоу акадрқәа еиҿкаатәуп, рзыҟаҵара азыҳәан аҿлымҳара аҭатәуп, иаҳҳәап, ишахәҭоу еиԥш азныҟәашьа аҭахуп, избан акәзар, ҳарҭ аспециалистцәагьы ҳазхаӡом. Иҟалаз аӡхыҵрақәа зыхҟьаз амзызқәа дрылацәажәон Роман Дбар иазгәеиҭеит, аобиектқәа ахьдыргыло аҭыԥқәеи аӡиасқәеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу анҭырымҵаауа апроблема. Аӡиасқәа ракәзар, рӡыршьҭрақәа ианаамҭоу ирыцқьалатәуп. Роман Дбар ҿырԥшыс иааигеит Кәыдры аӡиас. Уаҟа амш цәгьақәа ҟалаанӡа аӡиас арыцқьаразы, ахықә арӷәӷәаразы аусурақәа еиҿкаан. Убри аҟнытә ақыҭақәа Кациқыҭ, Уаршьа, Аӡҩыбжьа аԥхасҭа рмоуӡеит. Уи анаҩс анџьныр проектқәа рыҟаҵараан Асовет ҳәынҭқарраҿы иарбаз анормақәа уажәазы ианаалаӡом. Аҳауа аҽахьаԥсахуа аҟнытә урҭ анормақәагьы ԥсахтәуп. Анкьа, Асовет мчы аныҟаз егьиз, аклимат анорма хазын, иахьа ҽакала аҽаԥсахт, иудыруазароуп, иахьа ацҳа ургылозар, аҳаракра ацҳа ҽакала апроект ҟаҵатәуп, избан акәзар, ижәбоит, абри аӡиасқәа, аӡхыҵрақәа аныҟалагьы, гәамс-амс иҟоу зегьы ааганы, иаганы иаԥырныжьлоит. Инаԥырыжьлак, абри дамбас иҟалоит, убра аӡы иаҵсны ицаӡом, хахьала ауаа ирылалоит, насгьы аԥхасҭа дуқәа ҟанаҵоит азыҳәан. Асовет мчы аан аспецбригада рыман, убарҭ аӡиасқәа, значит, аӡышьҭрақәа дрыцқьон. Аӡышьҭрақәа, ацҳақәа рыман, иахьа убарҭ урыхәаԥшызар, ацҳақәа хыҳәла иҭәуп. Ианаамҭоу имрыцқьар, убас иҟоу еиԥш аҭагылазаашьа уақәшәо. Ари зегьы аҿлымҳара аҭахуп, ари зегьы ахылаԥшра аҭахуп. Егьыс аӡышьҭрақәа ыҟоуп, иара аԥсабара иаанахәаз, ацаҟьаҿы иаанахәаз аӡышьҭрақәа, убарҭ аӡышьҭрақәагьы рыцқьатәуп. Нас иара ахаҳә аман иаауеит, абри ахаҳә иаанагаз ацҳақәа рыҵаҟа иаԥырыжьны иаҭәуп, аӡы алсӡом. Аӡиас дуқәа зыҵсуа ашьха иҟоу аҵааршәқәа ӡыҭхьеит, убри аҟнытә ашәарҭа маҷуп аӡиас дуқәа рхыҵразы. Еиҳаракгьы ишәарҭоу аӡиас маҷқәа роуп ҳәа иҳәеит Роман Дбар. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.